Maria tana ngo kurede mtamonchali ngorwe. Igondo manyakero kwa bangina se barishi yake katika iga main center. Era ndi neroro accident ya bete katia iga sana. Omuswati wa maga kwera agaiga. No murundo olenge katia olenge nyombo umiete. Nkabeka chipambo ke katia iga murabe bibi bakatobwati tokabeka chipambo. Ongwa akanda ngeri tokana naba murabana korwa. Akatada imbacha babeke chipambo. Moisonde kutyerie twasiria abantu batano mo twene tigoro. Na rero eturere eri muna morocharia. Nyemoleke inu mandala kora moleka. Moleke se turere gwetaria. Ege itakene kyo musasi oti itago etera. Kwanye twakore misa ya mambia. Musasi oti na direge itakeringa. Eturere eri muna kongete gari gakora. Asirero ga kyonye nkobe kumembekwe. Abamura baminto abamura bana bejibike gatia. Rero nejibamu tokobeka. Yatore serikali yakoreki yasinyirwe. Yani ga kintori mbalenga ga to kutindeka. Sindakana ine ngatokolena. Rero musasi oti itole koja wako. Ekeni kibono. Inje nagechi kuna serikali rero abamura twaigwana namu abamura kimwateba. Chibamu tokobeka rero tokwebekera. Oyo kombata ko ngire imetiganyire. Nanjira kwerwa nkwere inje nkwoyoma lakini abantu baita bakonyeke. Tegati yani sindakana chiatikere chinyinge. Korumenya bengi gocha yani nkieke nakibono yaringe totarese ngoti yaringe esirero mambi rero mambi kere mambi otambe umufato itoga menya tencherero goroga ingocharo tokorie misa kera rituke mambi morning mass mwana kera kolire misa twamenya koigwe ekento kyabwa ngapa kochikosoka twanyane turere ri yagure gari nainde nandoje turere nero yaita abantu ogaiga nande turere yo rituko yaite tabantu nande bono kwikibere nchirera ikorona litwana tia abantu batano monsari ekanisa school yake kati omusubati oyo omana abamura abasaja batano bonsi obatigete chintakana omusubati atigete chintakana yani gakirero ngobeka tori chipambu chirochi kakore serikali yange koruongwae gocha bacha bangainere bagenda basukiri chitambu chiabo bas Hata yeah. What? It's very sad. Look at this. Hata yakira. What is going on? Este manero bado. Kwani, what's going on here? entere nari kurige rimbiye Moya barabons. oi entere nari korum Marero.